Siphumelelanga, athi amen, haleluya. Kwakukhona endiyaphiliyes, haleluya. Kwakukhona endakulindelanga, haleluya. Kwakukhona endiyakwazi, haleluya. Endiyalazi igama lakho, haleluya. Eyakwazi uba linwele zakho uYesu, haleluya. Nale mini ebeyazi uba yena uzobulapha namhlanje, haleluya. Umntu obhudileyo uyiwani ngusathana, haleluya. Wawuyeka uzuthi uzofika kule ndawo, haleluya. Ufuna uyibethela apha engqondo entliziyweni yakho uba ngoku uphambi kwetempile kaThixo, phambi kwetrone, isitulo esihlala uJehova uqobo, haleluya. Amen. And then whenever yena ekhona zonke izinto ziyalunga, haleluya. And uthe ezwini lakhe if nababini nabathathu namangibiza igama lakhe yena uvela phakathi kwenu, haleluya. Akakwazi ukulibala, haleluya. Laa nto yabangela uba ahambe namaSirayeli ephuma eAfrika yayiveza into yoba noba usentlango uhamba nawe, haleluya. Noba umelene nelwandle olubomvu kunzima udlula kule meko futhi kuza kudlulisa, haleluya. Yitsho noba amaFilisti avalile, haleluya, but uJehova uzovula indlela, haleluya. That is why lithi ilizwi yena uyindlela, haleluya. Noba ubomi besilusana buyaphela, kodwa uYesu uthi mna ndibubomi, haleluya. That means once ubambe yena ubambe ubomi, noba kobe sebuphela but uvele udibane nobakhe ube into enye naye. Kathi amen, haleluya. Mandizibulisele kootata, haleluya. Ndizibulisele nakoomama abadala, haleluya. Ndizibulisele nakoomama basuke eNgcobo, haleluya. Amen. Kodwa ngisithi mamphike ndibheke eNgcobo, ndandibheke emzini kamama, haleluya. Ngambulise ngibambe ngesandla, haleluya. Amen. Ngoba sibheke eNgcobo, ndabuye ndabalisa izinto zaseNgcobo. Ndazisuka phaka ndawo yakhe kanye kanye. Kusindisiwe eNgcobo, haleluya. Kukho abantu xa besuka apha eKapa bafike emakhaya, bafike bakhonze pha, haleluya. Kuvula iintente kushunyayelwa, haleluya. SeNgcobo nje kakhona, amen. Hlanu wakhona kwenziwe ngamatshe, haleluya. Sisityhilela ke saqhawa unoyiqonda, amen. Ithi uYesu ulilitye elacekiswa ngabakhi, haleluya. Kodwa ke wona amalungisa okha ngalo, haleluya. Amen. So that xa ndijonga eNgcobo, yhe kwakhiwe kuhlanu ngamatshe. Amen. Haleluya. Bakhwe ngenqaba, haleluya. Ndizibusele ngabantu abatsha, haleluya. Osisi, haleluya, nabantwana abancinci egameni kaYesu, haleluya. Nabangakwazi ushumayela basebancinci kakhulu, haleluya. Amen. Siyabulela ke nangalo mzuzu nawe ukhona, haleluya. Nokhazini wam ukhona phaa emveni kwakho mama. Haleluya. Amen. Asiluqhele izandla egameni kaYesu, haleluya. Amen. Oh, ndithe ndijonga ndafumanisa uba yifemeli yam yonke lelapha, haleluya. Yezwa ngumambhele naye, nam ngumbhele, nalo ngumbhele. Bonke nje, haleluya. Amen. Wendele emabheleni okanye kulaa kwindawo lesemabheleni okanye kwezalali zenu. Oh, ndiqonda zikhona zinedifemabele. Haleluya. Amen. Abantu bazalwane, ixesha esiphila kulo ixesha eliserious. Haleluya. Akudlali mntu, akudlali mntana, akudlali nedimoni. Haleluya. Ihlobo ekuserious ngalo izinto zenzeka mysteriously. Ufumanisa ukuthi yoyi bengayicingelanga le nto yenzekayo. Haleluya. It is because usathana ngo akadlali. Haleluya. Uvele enze into ufumanise uba hey ibhombu ke ngoku le yenzekileyo. Haleluya. It is because siphila kwixesha elinzima okanye elibi, ixesha lomngcipheko okanye ixesha lokugqibela. Haleluya. Xa siphile kuloo meko injalo ifuna abantu abafocus, haleluya. Abantu aba-serious, haleluya. Abantu ababambe ngokuthe nkqi igama lenkosi, haleluya. Ngoba ithi iBhayibhile mosi ngexesha lokugqibela kobakho isiphithiphithi, ulahlekiso, kube khona abaprofeti bobuxoki. Kubekho noba abantu bamshiye even noThixo, haleluya. Kubekho abantu abathanda bona, abathanda izinto zabo, abangamthandi noThixo, baye bathande nje imali, haleluya. Omnye ufanele uyokuyicawe kodwa awufuza nkonzweni, ufuna emsebenzini qha, amen. Ngumthandi wemali lo, haleluya, amen. Kubekho nje abantu abathanda ukuba wena uthathe le nto bona ayifunayo, amen. Kubekho abantu abangafuni uva abazali, amen. Kubekho abantu abangafuni uthobela abasemagunyeni, amen. Kanti le nto ichaza uba lixesha lokugqibela elomngcipheko, amen. Xa uthi umngcipheko ubhuda nje one mistake abulala usathana, haleluya. So sesiphile ngoba balo sesishumayela uba namasalela la amzuzu senze uba xa kuthi kugwetywa bakwazi ungena izulu abantu, haleluya. So zisekhona iintsalela, asekhona amasalela, asekhona intlekela, asekhona uThixo asenenjongo ngabo, haleluya. Ayikajululi itawuli, haleluya. Thixo usenethemba ngeli lizwe lesilizwe sikulo, haleluya. UThixo usenethemba ngentliziyo ezisinazo uba ngenye imini uyoguquka alubona usindiso, haleluya. Mose ithi iBhayibhile bathi xa bewela ulwandle wathi Moses, misani nilubone usindiso uYehova uThixo azolwenzela lona namhlanje, ngoba olu tshaba lube nilikayo nilibone lungamaJiphutha anizuphinde nilibone naphakathi, amen. Yimake ndiyale phezu kwempilo yakho, utha ubulibonile kulo nyaka 2023 awuzibona phakade even naku-2024, haleluya. Maziqhwabele izandla, overcome, haleluya. Umnqobile usathane, haleluya. Ngawutsho ngomlomo makuthi ngegazi likaYesu, ngamazwi obungqina bam, ndimohlulile usathane, ndiwahlulile amadimoni ngegazi likaYesu, ngegama likaYesu. Siqhwabele izandla ngegama likaYesu, haleluya. Lilo ke elo ihlobo esinqoba ngalo, haleluya. Ligunya lethu, lilifa lethu, lithemba lethu, ngamandla ethu lawo, haleluya. Ngoba sime ke ndawo zingqine sihlula bani? Sathane nezisebenzi zakhe, netshomi zakhe, nefemeli yakhe, haleluya. Ngoba sonke isixhobo sethu esisinikwa sibhaliwe apha, amen. So sithi ke ngoku nxa sithatha kuzo izixhobo zethu siyonqoba ngazo, haleluya, amen. So kweli xesha lomngcipheko linje, yiba nobuhlobo noYesu, haleluya. Ube nobuhlobo nemanual yakho, which is izwi likaThixo, iBhayibhile, haleluya. Ngolo hlobo ke ngoku uMoya oyiNgcwele uzawunceda ukudibanisa noYesu, akunceda udibanisa nenkonzo, akunceda udibanisa nezwi, akunceda udibanisa nokwazi uba yintoni kahle kahle le ibhaliwe, yintoni kahle kahle le ibanga uba abantu bafundekele, bangxole, bakhalisa ikeyboard kube mnandi kubo, bavuye, hey, abantu bayadrayiva, batheni benje. Uyawunceda uMoya oNgcwele ndawo, haleluya. UMoya oNgcwele wenzele loo nto kanye ngaye uba uqonde iimfihlelo zezulu, uqonde uba yintoni le ingene ngaba bantu, amen. Yintoni le bayenzayo, amen. Because ndake ndafika e-Eastern Cape, abantu besithi usindisiwe, noba ayisindisiwe noba uzawuba njani, amen. Wathi umfo mandiye phaa ekhaya, xa ndizoza apha eKapa ndiyohlala ngobulawo. Ndathi hayi, andizukahlala ngobulawo. Wathi yabona noba usindisiwe kwawuthi ke loo nto nje. Ndathi nini sawusiza ningena zinto ezingazaziyo, amen. Ndaqonda ikhona ezingenayo ebangamasebenzi, amen. Zingenwe nguYesu, haleluya. Ndathi sawukuthi mamkele ngoba yena ethi ndime emnyango ndiyankqonkqoza, uzongena ngaphakathi kunawo ubone impilo yakhe itshintshile, ubone ubomi omnandi. Ithi iBhayibhile mboneni ke ngoku izinto zakhe zitheni, zisuke zabantsha, usisidalwa esitsha, into zakhe zidala zitheni, zidlulile, haleluya. Yonke i-past embi ebomini bakho mayidlule ngegama kaYesu, haleluya. Yonke experience embi okhe wadibana mayidlule empilweni yakho, haleluya. Makuzubo bobutsha, haleluya. Makuze iintsikelo ezintsha, haleluya. Makuze amandla amatsha, haleluya. Makuze uthando olufresh olutsha, haleluya. Mawuphile le ndawo uphila kuyo but namandla amatsha, haleluya, nobomi obutsha, haleluya. Nditsho nethemba elitsha, haleluya, nobungqina obutsha, haleluya. Nditsho izinto nje ezibukade uzazivele zibentsha, haleluya. Ngoba uYesu akutheni, uyaphila, haleluya, and uhamba nawe, haleluya. Ukusuka namhlanje. Kamnandi lilanga lokugcina apha ku-2023, haleluya. Ndifuna abantu abazolahla, haleluya, bathi thatha, thatha Jesu, thatha, ndinikela kuwe impilo yam, haleluya. Ngoba ngobe ndiyiphethe ngokwam ngo-2023 ibikhe yaduka, haleluya. Bafumanise uba hayi, andisazi uba kwenzeka ntoni, haleluya. Bafumanise uba ndiyayibona le nto enzekayo, but ayontando yam lena, haleluya, and ayontando kamama lena, ayontando katata, haleluya, and I think intando kasathana lena, haleluya. But futhi kulona unyaka ndiyafunga usuke namhlanje ukuthi ngomso ufudumala kwelanga ukhulule, haleluya. Uthi ukusuka namhlanje, ewe, ndibuvile ubunzima, kodwa mandiqale ndi-take a step, haleluya, ubomi bungabuye bufane, haleluya. Futhi Thixo, ndiyacela noba kukhona iziqalekiso kuthiwa sisuka ifemeli yesithathu neyesine, isizukulwana ngesizukulwana, kodwa ukusuka namhlanje ndiyasiqhawula isiqalekiso, haleluya. Futhi ndiyafunga and ndithatha isigqibo okuthi ukusuka namhlanje impilo yam ngeze buyifane, umzi wam ngeze uphinde kulowa, umsatho wam ngeze uphinde kulowa, ubomi bam ngeze uphinde bebobuya, indawo endiphangela kuyo izawutshintsha, ubomi abantwana bam buzawutshintsha. Uthatha isigqibo, utsho ngokholo ukuthi ukusuka namhlanje my life will never be the same again, haleluya. Yabona, kufuneka abantu abanesibindi, haleluya. Kufuneka abantu abamaziyo bahamba naye, haleluya, not abakholwa kulo bahamba nayo, abantu abamaziyo esihamba naye unamandla, haleluya. Esihamba naye akabuthethi ubuxoki, haleluya. Yona esihamba naye akaxakwa, haleluya. Yona esihamba naye wazi izinto zonke, haleluya. Funeka abantu abazotsho ngokholo, abazotsho ngomlomo, abazoba bold, haleluya. Kodwa andihambi nothixwana, haleluya, andihambi nenkwenkwana, haleluya, ndihamba noSomandla. Wathi uDavide, yabona, andizanga ngentshuthe phambi kwakho, haleluya, andiphethanga nto esandleni, haleluya, but ndize ngegama likaJehova, haleluya. Abantu babuyele emagameni wabantu abanamagama, but wena namhlanje funeka uphathe igama elinamandla ngaphezu kwamagama abantu, haleluya, ngoba itheni iBhayibhile? UYesu wanikezwa igama elingaphezulu kunawanye amagama akhoyo emhlabeni. Ela gama linamandla ngaphezu kwamagama asezulwini namagama asemhlabeni, likhotyamele nangamadimoni aphantsi kwamanzi, aphantsi komhlaba, nabantu abangaphezu komhlaba. Alikho igama elinamandla ukwedlula igama elikaYesu. That's why uDavide uvele waqiniseka ngoba uGoliyati emile phambi kwakhe enemine emithandathu sandla ngasinye, enemine emithandathu nyawo ngalinye, emelana namadoda ayi-10 eyi-1. UDavide wabeyinkwenkwana, wathi, "Ndize ngegama phambi kwakho, ndize ngegama elinamandla, ndize ngegama ku-2024, ndize ngegama enkonzweni, ndingena ngegama endlini yami, ndingena ngegama emsebeni wami, ndingena ngegama eyadini yakwami, ndingena ngegama efemelini yami." Oh, Iphora akhona amagama anamandla, akhona amagama amisiweyo, athenziweyo, but onke awanamandla when it comes to igama likaYesu. Haleluya. Noba ungaphuma unika into, uba ndunike igama, ndunike isixhobo. Noba ungaphuma apha kule nkonzo ngoku uvele ndiyagoduka, uma ngaba solithathile igama, hayi, masiye, ndiyatsho ngoku, haleluya. Ah, uvele ugoduka ukuthi ndiphethe igama, haleluya. Hayi, uma uphethe igama uphethe uThixo. Xa uphethe igama uphethe uYehova. Xa uphethe igama uphethe uYesu. Xa uphethe igama uphethe uMoya oyiNgcwele. Xa uphethe igama uphethe izwi lakhe. Xa uphethe igama uphethe isiprofeto. Xa uphethe igama uphethe amandla. Xa uphethe igama uphethe intambiso. Xa uphethe igama uphethe i-authority, i-dominion, i-favor apha egameni likaYesu, haleluya. Ndifuna ukuxhobise, ndikuxhobise, ndikuxhobise enzela xa ujamele nempi, noba ukhuphanga ilizwi, uthi, "Ngegama likaYesu." Haleluya. Oh, ndiyabona nam usathane sisa uvele umbovozele, bathi abantu uthethe wedwa. Uthi ngegama likaYesu, uthi ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, haleluya. Intoni imeko yole, but uthi ngegama likaYesu uvele uvuvuzele, uthethe into engaziwayo, uthi ngegama likaYesu. Oh, Yeshua, haleluya. Yabona iBhayibhile yathi kanye mina umama uHana wavele wasenkonzweni, bonke abantu besenkonzweni babengamva nokuthini, wayebebezelisa nje umlomo, bemane bebuzwa yinto oluyithetha ingaka. Amen, because bengayiva umhlamba bakubo, wayemane sithi ngegama likaYesu, ngoba imeko yakhe babeyazi bonke. Umhlawumbi imeko yakhe seyisazwana ngomakhelwane, umhlawumbi imeko yakazwana se-Eastern Cape, umhlawumbi imeko yakazwana iKapa lonke. Umhlawumbi kunjalo uhlaziswa umsatana, but namhlanje uzoma ngagama, uthi no, unangegama, uthi nothing in my life, unangegama, uthi not again, unangegama, not in my life, not in my children, not in my soul. Oh, yes, Lord. Haleluya. Ngenye imini yasovele wami wathi mina ngamasobomi. Oh, Jesus. Bathi besajonge le, wathi ndisisonga sobomi. Oh, yes. Bathi besajonge le, wathi ndilelali nje bayitekisaba. Bathi besajonge le, bathi ophuzayo kula manzi andim wokholwa naphakade. Babhideka abantu uba yintoni le nto inguYesu kanye kanye, bafuna ukuxuluba ngamantye. Haleluya. Avele wema uYesu wanqumla phakathi kwabo. Haleluya. Because igama lakhe beselinikwe ligcwele apha kule ndawo. Ithi ngenye imini wavele wafika kukhona intombazane yayiswelekile. Wakuba wali ngaphandle, wathi talitha kumi, kanti ulintombazana vuka. Haleluya. Hallelujah. Ngamanye amaxesha funeka umbhile usathana, uthi umangcwele kandithethe noba ndithethile, bona bangandiva kodwa walundive. Haleluya. Jesus. Unika amandla. Oh, Haleluya. yes, Lord. Amen. Jesus. Yabona uba uyibambile the first weapon, okanye if ulibambile esi sixhobo sokuqala, sophumelela. Asiqhobele izandla. Haleluya, amen. Cela ujonge kwabasekonta ababesibini 12.